Stamp mit de Fööt. Klapp mit de Hannen. Super. So, dor sünd ji jo wedder. Hett dat bi jo ok so fein klappt as hier bi uns? Bestimmt, ne? So, un ji kennt dat jo all. An'n Sluss, dor gifft dat jümmers uns plattdüütschen Witz. Un de hett natürlich hüüt wat mit de Körperdelen to doon. Also passt mal op, de Witz, de geiht so: Wat hett veer Been un kann flegen? Twee Vagels. Nochmal. Wat hett veer Been un kann flegen? Twee Vagels. Ik glööv, jo Lehrerin oder jo Lehrer, de hett dat noch nich kapeert. Wi verkloort dat noch mal. Wat hett veer Been un kann flegen? Na? Twee Vagels. Kloor, ne? Super, super Witz, kort un lustig, den köönt ji nu all wedder to Huus jo Öllern vertellen. De freit sik dor all de hele Week lang op. Un wi seht uns annermal wedder. Un ja, wi seggt Tschüssing. Tschüss. Un bet annermal.